Nuair a thugtar aigear a chéile lála pádraigh níor bhéanaar idir an dún agus an Iarmhí. Idir an dálainn tá ardú céime go rang a trí bantamach ag an dáirn. Ciúcha bach a clúr le churn rang a trí ar Seinnteoir Cásca. Bhí Brian Tyres agus Charlie McKeever a barcan crog don chléir Peile Allianz. Mar a déanam an ré tite agus ní dóling bhfuil ein luúhannig go fiú tráchtaid an féil caiite áde agus an council tóca láireach ge Parhavern agus an cóngur chun a chúil ge siúd. Trastansa agus deis láireach an saig an dún Mícheál Rooney ó chéal chua le héad hasach. Liam Carranis agus Danny McGilbert ón Muirin. Ach tan fersa ní gcónaí bhíon lethas é láir scóráil in nuirid sa lá Tanya bhanach tan fersa treis annachid scóráil a dhéanamh dó héine go dtí seo agus a bhfuil ceann fachtan son leis tá son stúrtha go hálan ar fad a dtír na Croilí ag Liam Kerr. Ó túlanis feitheamh leis an róir stachan sa go dtí McCormack. sé Roinn nó túla hastíon ó hin áíre in eiribil na glúiseachta. Tá céinis cho fad le Sam McCartan. An adamach ach tá sé treis túirt fé agus manam ach bhfuil peinte glórmhar fachta agus Sam McCartan son. Well, sin an conte sár de bhacha méid gom gluiche go bhainte seo hí me hen go dtíar go an rá míheart glaci ige. sé díreach díú ar asúda treis an scóráil dhéanamh ach deacar den Iarmhí an út cíana dhéanamh mar go an nuirid san daoine go maithe scóráil seo chuin Ordan Murdoch agus tá sé sin ord agus crín líana chetóig ag Murdoch. Agus an dún na titim siar inge máin fáca chun tosaigh có. Sinné héver nach se chun Robbie Ford far mór grí láidir ascalach agus tá na fórne ar chomharachan is. Mar dúirt tú trí chúl scóráilte go sé fointe ach níl cumar gúil sinna chuisteanna maithart se go nesúlar ar túl. Liam Kerr. Nadidir be scahalatá ar siúd tá nóna tá slí dianta ge Kerr chohinnig glenna chetóig tá cuma anamha ar sin agus peinte anamhrá don dún. Sin é. Lachlan-ish. Cos céim deas leataí bhige ach ní sun fada go leor ach tá fearr leistigh an son. Nes mar sin an réitóir de feide ar na mair cúil agus tá an cúil fachtaige Jonathan Lynham. Well, sin cúil a bhí teartan ar ire ar chliomháin mar tása goin ó dún de go dtíire tá níana lám cúlín sin tá sin lag ó am go céile agus hanig me tanna féin é sílam an narig ard bhatha scóráil sin ó roint scóran an sin ó cúil agus líra dead agus an cin sin díra stearm na cearnúige agus ní ó John O'Hare láide go leor inis an Iarmhí huntása. Agus gan náut bhí seann agus ar gar a hísar a débhlína Tomás ó flathart de leis leis a bhfuil a bhd a Creibh Lion i ghábhíl sa ceir anna gháil ge Connellan anna fas chom a ge Connellan nes mar sin deisian sa agus an council a ge Conor Dillon stúrtha go hálan idir na Croilí. Gháinómat díag inis ó scóráil an dún go déirnach ben é Parhavern kick sé ar luas a tarna le seachún McCartan ceann an scos a chéadna ní lochtá fáil sin a chobeag. Cosíocht an Iasan son agus gan hen chaléis ar Larkin Dolan. Baistúchail sé McCartan buchail agus is techanéis go dtí Lynham seansar bháide agus é neadathe go hálaíonta ag Jonathan Lynham chur ciniúnach. Sin an dara cúil fáte Jonathan Lynham a an obair Jonta go mór ag Sam McCartan agus sé McCartan a chrúthaí é anna ruúir a fadó McCartan anna fás fechar an pás bláite seáisteán sin. Seo chun ar éisteannis Kerr ón Muirin. Tá ótúil chun a chotha ge déanamh an peinte go ná peinte anna dheas lena chetóig ag Liam Kerr. Sin an 3 pointí genis tá idir ascatí cúil atrú. Siarn sa isteach a John Chúl an Ordan son le Connellan na bé lecha an usa ge Ray Connellan agus sin é action dénig chluthe ceannais Roinn a trína bliana sa agus fear é seo. Ná habar leis an leid seo nach fiú Roinn a trí na Sraith a bhuachtaint